Aktor Park Ji-hoon meninggal dunia di usia 31 tahun. Rest in peace ya. Beristirahat dengan tenang Park Ji-hoon. Kabar ini diumumkan pihak keluarga melalui akun Instagram almarhum. Masih muda 31 ya. Beristirahat dengan tenang ya Park Ji-hoon. Aktor yang sempat berperan di drama Chicago Typewriter ini. Kenapa ya bisa meninggal ya? Ada yang tahu tidak? Pasti sakit ya. Meninggal dunia pada 11 Mei karena kanker lambung. Aduh, ngeri kali kalau kena kanker itu ya. Pasti nggak ada yang selamat. Tapi ada juga sih yang selamat lah ya. Pemakaman Park Ji-hoon dilangsungkan hari ini. Ini dari akun Instagramnya Park Ji-hoon. Beristirahat dengan tenang ya.